Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáttu mazé nam dó hoó no foribó, onora bekkúne sinon óibo. Ups, añí hañdiyum, añáttu bicí dhor laiggé onora video banon de tálla. Héndilla bóli thaijjon holla. Afsús. Zodi aijja video ibá no banaitám, onorár komzuri hoói no faittám. Gom gorí dhor fo kena onora. Endilla gorí dhora fore uggúa maiyafuaré. Uda uggúa video, uggúa maiyafuaye uggúa video banaiyé dé Rohingya community r mazé. Tabahi mac gaye. Tabahi maca diya. Aag laga diya, no dó, aag. Endilla óiye. Etolla na, tuáñrare guñrí lati mari duñrai diyé dé. Tuáñrar illa maincólla bóli, hodún masum ókkol udda mosibote fori giyói. Hindi mazé uggúa kahawot asé. Ek ki galti sab log bhugat rahe. Endilla óiye dé. Hodún maincé tíaiyóre video banai dé bout dhoilla óiye. Onorár hotá húniyóre boiyóre video banai dé bála. Báfilam dé mosolla boiyóre banai bála né. Honsara maincóre mosolla boiyóre zuab dile guná óibo tálla. Lekin boiyóre banai dé, kúci ói zan goi. Ar uggúa video mazé edún hotá mana fore niki tát. ChatGPT use no goitté hoiyóre ar arekkuare sticker or mazé gula gala ókkol der. Besara ókkol hundilla gorí gula gala háito mone hoó no hobo kela baiyo ninti. Ar Rohingyalla community lla ham gorí to. Donation hísafe onorár góror mazé gula gala ín foóñsa zaibo. Ar hodúne cappol di feçar, besara ókkolottu hodún mosibot ottu no hobo, cappol nai de óibo, cappol ó di feçaiyum donation or hísafe onorálla. Incállah. Ar zodi cappolor gán añí golot báfi dé óile, zodi onoráttu añáre dito mone hoó óile, añí zuta findí dé, cappol no findí, kiyólla hoilé, cappol loiyóre onorá illa maincóre suar marile hom duk faiban, etolla zuta findí dé. Zare ze tokka mazé mara fore, tokka mari fari fán. Há, buijjón bóli acá gorír. Ar uggúa English teacher di feça foribó. Basic cíkaiyóre onorá ChatGPT ttún ók, zentú ók cíkiyóre, mani gom comment gorí fare to, gom comment gorí falla. Zin fora liká manúic asé, ine de bicí support goijjé, yíanolla bicí cúkuriya. Thank you so much. Zin bañl ókkol asé ine hoi fari, zine no zane ine gorédde. Bañl inolla uggúa teacher di feçaiyum. Ódode donation or hísafe. Yíanolla yó cúkuriya. Incállah ai zaiboi. Hé, ar hodún maincé zine honódin level or mazé ai no faribó, real or mazé ine ar video banar, photo mar, photo re join gorí gorí bout dhoilla gorér. Sala buijjó odda fola adimma hodúne. Inore na boin hoi farir, na bái hoi farir, na ma baf hoi farir, na kessú izara hoi farir, kiyólla hoilé ítara bicí bála. Ítarar loiyóre fola adimma eggúa loi hingoriyóre join gorim. Thu. Sef felailé yó cók lager. Yíanolla bura no lage, añáttu cók laiggé dé, mani nakor cóñçi sák goríbolla dó no rakím dé illa manúic uggúa join gorí video banar hoilé yían cók lage dé hotá. Guór mazé sef felailé ki gorí cók hom laito, lekin manúic íbar uore sef felailé yó cók laibo. Hétolla íbar nam añí fol raikkí, fol ókkolor maincé kessú goré niki no goré. Hétolla gor, zin gora fore hín goro. Ar soón añí Rohingya maincólla hodún ham gorír. Ar video íballa bóli zattú zattú ham nái, tete bekkúne repost gorí gorí óre Facebook ot agagura upload gorí óre views ókkol far beci. Ínolla bóli onorár góror mazé thiañ aiyér. Ínolla bóli hodún hána hái faron. Yíanolla bóli añí bicí thankful. Onoráre añí hórat di dé ín. Hon, hórat ín. Bicí cúkuriya. Ar onoráre bicí cúkuriya hoitó sair añí. Añálla bóli onorá jonnotor rasta kúli diyón dé tálla. Abar ar hodún bekuf ókkol fan hái aiyóre, hoódde añí bóle Kuranor mazé nomás uddá forodar hókum noó hoiyí. Becók asé bekuf ókkol, nái hoiyí dé noó, asé. Ayat íbar mazé ze no goré foroda ítararé haçi félai dito no hoó. Zodi éilla óito bóli onorár foila cúttu haçi félai diya foitto, kiyólla hoilé onorá hozone foró dé nomás, first time. E añí en hoiyí dé, forodar hókum asé. Ze gorér, te gorér, Allah kúci óibo. Ze no gorér, zar zuab te dibo. Onorá kiyamot duniyair mazé aniyóre, faisala gorí hone óiyon dé. Hone fúnedde onorár gín. Thík asé, lamba gorí hotá hoitó sailé bout dhoilla asé, lekin baittar mazé hótom goittó sair. Onorár character aró cúndor gorí bairé aiccé. Ela maincé bekkúne hoi faribó, itaráre etollá ana lati mari duñrai diyé dé hoiyóre. Onorár video lla bóli aññí hañdim bóli thaijjó nolla, aññí hañdi de maiyafua noó, hañdai de maiyafua. Hotá yián cúndor gorí demakor mazé boái loiyó. Aññí bicí kúci tehón. Kiyólla hoilé añár neki bicí barer. Yíanolla bóli cúkuriya. Bicí cúkuriya, bekkúne hoduggún faida koumolla ham goillé. Há, video ibá fosón goríban bóli acá gorír. Toi ibálla bóli onoráttu bout views ókkol milibó. Hámo hámo, aññí bicí kúci. Añár Rohingya community tálla. Thank you.